Ini alasan kenapa kamu nggak bisa kabur dari suara berisik di rumah. Walau sudah mutet, tetap aja ada yang jahil. Siap-siap ngakak. Ini kisah Taro dan Mika. Taro, si anjing pintar. Suatu hari, dia capek dibilang berisik. Akhirnya dia bilang, "Oke, aku mutet aja deh." Jalan pelan, sunyi. Taro senang banget. Nggak ada suara tap-tap lagi. Tapi, ada Mika, si kucing jail. Diam-diam Mika niru suara langkah Taro. Taro jalan, kok masih ada tap-tap? Dia berhenti, suara hilang. Jalan lagi, suara makin keras. Taro bingung, loh kok masih bunyi? Ternyata Mika makin kreatif, tiap gerak Taro, Mika kasih efek tap-tap, boing, duk. Ada echo, slow motion, fast forward. Taro makin stres. Sampai akhirnya Taro sadar. Itu kamu ya Mik? Mika cengar-cengir, iya dong, kan aku biangnya suara. Jadi, kadang walau kita mute, sumber berisiknya bisa aja dari teman sebelah. Tamat.